Sir Krajgorodov Anatoly. Thank you.
fyrir árið, já, þeir líka fyrir átjöna títu. En, það ég líka taka fram að hér við að kjósa besta bóksar á kvöldsins og það Stefán Breiðfjörð Gunnlaugsson sem afhendir bikarinn en hann var góð sem vanir þetta fyrir tegur og síðan. Við komumst að niðurstöðu og já, við skulum ekki hafa að reyna við höldum mann íþróttaþjóðsins Gunnar Þór Þórsson.